Welcome to the leading site news. Chief Minister Relief Fund pen nangkele tarpaulin thuli heihui kerap pi pajirpon. Lapen lo kecharli a-osomar lapen keso atum aphan cheque alo EM Kachirong Pipi ahin pen kerap pi pajir tekang. Lakha 17 Socheng Dhenta constituency Rongmongve block angkang arlo Rongagora havar along pini Mondol Committee ameiphu Ajit Tokbi pen mei chephempu ponsi Rongagora havar keduk kelak arat aphan tarpaulin keron pon lapen lo kecharli a-osomar atum aphan lapen kesodet atum aphan cheque sitame EM Kachirong Pipi ahin pen kerap pi pajir pon. Anparta me lo han kachojor atum aphan sitame thuli sitame pi pajir pon. Socheng Dhenta pen Joyson Terang daily report, The Leading Site. Adon tu jukon si kan same jume pisi nangtum aphan pajirlo, lasi nanglitum lapen damelo, ilitum ahin pen nang bidai dun, isen pen bidai dun. Dei. Pini dak Rongagora dak la Wingwing ahem along, eri BJP a-party pen, nelitum dak Rongagora area mate dak all Socheng Dhenta, laso keduk kelak arat atum aphan la carpet ha nangkeron, Team Karbi Anglong pen nangkeron. Keduk kelak arat atum aphan laso nangkeron abang labang. Nelitum ning arong teklo. Athema dak nelitum ke keduk mane kelak mane dak ke hiri lo. Dak kisuman kachinam thekthe atum do. Seta meno puthot akejoi pen Team Karbi Anglong BJP hoi, Team Karbi Anglong pen laso nangkeron thek nangkepi der apot laso abang nelitum ning arong teklo. Aputhak la chot ta kalilang. La lo charli osomar atum aphan sitame lo kepacharli aphan dak nelitum Karbi Anglong ke develop mane education abang kompiklang. Laso kepacharli jitu kopilo ho, puthot kangthur ponthu. Laso kepacharli aphan laso aning kepathe kipi thek apot Team Karbi Anglong atum laso kipi thek apot nelitum ning arong tik. Lason thakthak son iphrang abang ta son thaksi nelitum aphan ke Team Karbi Anglong atum aphan ipi bom aphan nelitum ke laso ta ning thita do. Lasi labang nelitum chorok piklo. Lasi puthot non kevang lason thaksi klem bom pute nelitum Karbi Anglong ke Team Karbi Anglong laso team ke kade doverji. Laso abang ke kerem yang the abang ke dak dak, dak ke thangnat ta. Laso apotsi itum chorok piklo, lang. Itum nangkar pachopar piklo, nelitum pini dak Rongagora. Kerang thak ahem along, labangso BJP pen kadopon, lake pini keduk kelak arat aphan sorkar atum kerap. Lapen student atum aphan ta ansose kitap bohi kachinamji aphan kami bang cheque ron ponlo, choro parpiklo, suri suri kadang mata ning samni ponlo. Son thaksi kevang lang kala son thak thak jongsi keduk kelak arat aphan langpon pulote ansose party along tame kepatang aphansi ansose kedamtang pen non ansose non ke kehai idang thek ansose kehai tanglo pu itum ke matha ponlo. Laso keduk kelak arat aphan keron kipi ning kangsam pen kesedeng lo nelitum abang ke ning kangsamlo. Kopipi ahormu lo pini keron pon pini ik ke? Keron pon abang ke la tarpaulin ron ponlo, kechengsi lo, lapen adunthu cheque ta ron ponlo. Scholarship. Scholarship a poisa tangka ta ron ponlo, lapen ham kechojor atum sitame Karbi atum pulo thuli pala, electronic laso athuli pala ta ron ponlo, lapen kesodet, kesungdet, kevoidet atum aphan an sitame se kechelang aphan puta bang thom aphan cheque pi ponlo. Baideo ahin pen. Lasi itum ke choro parpiklo. Kevang lang lason klem pon tang si choroji.